варили пироги пекли. Куноосты пумитаны «Берёзка» нылпи садысь покчиос котьку но дасесь. Соос доры ӵем вуыло вань мае учкыны. Нош пиналъёслы вань мае возьматыны. Нылпи садын ӟуч но удмурт лулчеберетэз азинто. Туэ басьтӥзы «Зарни бугор» программа борды. Милемлы со маин тунсыко, мыным туж тунсыко потэ. Со вуж вунэтэм шудонъёс, потешкаоса вунэтэм, бабушкаослэсь юалляськыса ветлӥськом, со сыӵе мыным но аслым тунсыко потэ. Тани ми али лэсьтӥмы лэпбук, анай-атайёслэн туж бадӟым юрттэмзыя лэсьтӥмы лэпбук ӵушкон сюрес кузя. «Берёзкаын» ӟеч радъямын ватсаса тодон-валан сётон ӧр но. Та уж борды соос Алнашын нырысетӥосыз пӧлын басьтӥськизы. Уж бере нокытчы дыртоно ӧвӧл ни, татын ик соосыз кырӟаны, эктыны дышето, суредаськыны, тупен шудыны, математикаез тодыны. Тунсыко математика кружоке тужгес но трос нылпи ветлэ. Денёшалэн блокъёсыз шудон кылем арысен кутскиз. Выль технологиос, туала амалъёс пиналлы азинскыны сюрес усьто. Туала методъёсыз кутылыса, нылпиосмылэн занятиосы мукет сямен мыно, радъясько, и нылпиос но туж шумпотыса басьтӥсько, мылзы потыса, валаса шудо, соослэн требование, шуод-а, мар-а ни, туала улонын сыӵе, нылпиос зацифрованный мир шуиськом ини, и соин нылпиослы со одно кутоно кадь герӟаськом амалъёсты. Кемалась ик ӧвӧл бадӟым пиналъёслэн группаязы «Доступная среда» программая вошъяськымон оборудование басьтӥзы. Песокен ведь урамын гинэ ик шудӥськомы вал, а али уже группаын можно шудыны. Именно на развитие мелкой моторики со туж юрттэ. Туала вакыт дышетон ужъюрт шара ужаны кулэ. Соин ик «Берёзка» нылпи садын бадӟым саклык висъяське анай-атайёсын валче ужлы. Огкыл шедьтыны «Компетентный родитель» программазы усьтэмын. Быгато анай-атаен вераськыны, кыл шедьтыны, котькуд юанлы валэктон сётыны быгато, вазисько, ӵошен ужаськом. Милям садикме море. Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».